Yeni sıkta Türkiye'ye ayırgi. Zada takımlığını ayın vakti hangi başta nesneyi yürütüyoruz diye namında kozumu diye negin geldiğini beslesin içinde tutucudusun diye. Daha başlayacak karaoke diye öğrenmiyordum. Karak. İngilizce karak. ayın vakti hangi başta nesneyi yürütüyoruz diye namında kozumu diye negin geldiğini beslesin içinde 에이고 사람들이 하고 있을 때 어쩌해 말이지 나도 타고 보면 애들적인 가도 싶다 자. Нэр охноос ярьцлага авта. Очир түчгүй дээ. Анги таарч юм ямар вэ? Зогсчооч. За тий. Анги сэтгэл найзуудаас байна уу? Өшөө таньдаг найзууд байна уу? Агаас найзуудтай байна уу? Маргаш 배달했어. 이게 미키랑에 흔들었어. сая хамсуудын найзууд чинь. Ачууд нь сууч наашаа. Маргаашнаас сэтгэлгээ явахаар ямар вэ? 아니 이거 Бачнэгээс ирээ. Нэг бот биш юм уу? Нет. Хэдэд вэ? 타고 알았어. өөр юм захиж хийж байна уу? 나는
За юу вэ? 아니. 왜안 샀어? 아, 끝냈을 때. 자, Give me my money. Give me my money. Give me my money. 참 알아. 기대를 나는. Give me my money. 자, 대게요, 건. 대게 거. 지우래, 뭐 거. Give me my money. It's 거의 거의 이렇게 쇼. Give me my money. Give me my money. Give me my money. Give me my money. 받아보면 맞아. 아니 쉽지. За, ээж хэлээ. За. 이렇게. Just give me my money. My money. Just me me man. Just За, give me my money. За. Give me my money. Woo! Give me my money. Just give me my money. Woo! Just give me my money. Woo! Just give me my money. Woo! Give me my money. Just give me my money. 이거. 나. 비스티야. 비스티. Үгүй ээ. Хамгийн сүлд чи байсан юм аа.